Tinafotokoza zokhudza tanthauzo la shiriki potengera pa chiyankhulo komanso potengera pa sharia. Ndiye tinanena kuti pa chiyankhulo liwu la shiriki limatanthauza kuti ittikhadhu shariki, kutenga bwenzi pa china chake chimene munthu akuchita ndi kumachita ndi wina wake, chinthu chomwecho ndi kumathandizana ndi wina wake. Pamenepo pa chiyankhulo timanena kuti amene wachita ashiriki. Ndipo tikabwera mu sharia liwu la shiriki tikutanthauza kuti ittikhadhu shariki au niddan ma'a Allahi jalla wa ala fi rububiyyatihi au fi uluhiyyatihi au fi al-asma'ihi was-sifatihi. Kumeneko ndi kutenga bwenzi kapena wopikisana ndi Allah mu umbuye umene ali nawo, komanso mu nkhani yokhudza mapemphero, komanso mu nkhani yokhudza mayina amene Allah ali nawo ndi mbiri zake zimene iyeyo ali nazo. Kungoperekanso mu zinthu zitatuzi kucholengedwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, pamenepo ndiye kuti munthu apanga ashiriki. Ndiye tinapereka chitsanzo kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi ar-razzaq, wodyetsa, wopereka zofunikira mu moyo wathu. Ndiye ngati munthu akupezeka kuti akumapempha zolengedwa za Allah m'malo mwa kumpempha Allah, ameneyo akupanga shiriki. Kale mwina madera ena zikanachitika, koma m'mbuyomo timamva chipembedzo cha makolo kuti makolo amaphika chakudya ndi kukasiya pa mtengo, ndipo amasiya pamenepo kuti azimu kapena kuti mizimu igwetse mvula. Zimenezo m'mbuyomo zakhala zikuchitika, ndipo ena madera ena pa dziko lapansi pano amachitabe. Amatenga nkhuku kuzipha, kutenga nthochi bwinobwino maphava ndi kuzika mulichero ndi kukazisiya pansi pa mtengo kuti apemphe mvula kuchokera kwa mizimu, pamene mizimu ilibe mphamvu ina iliyonse yogwetsa chani mvula. Chifukwa mvula imagwa chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye wogwetsa mvula, palibe pano amene angazitame kuti ndamanga mvula kapena ndagwetsa mvula. Allah ndiye amene amagwetsa mvula, ndipo mvulayo imagwa mu chifuniro cha Allah ngati mmene zakhalira chaka chino. Allah ndiye amene wagwetsa mvula, ndipo iyeyo ndiye amene amayigwetsa nthawi ina iliyonse, ndipo amagwetsa mu nthawi yomwe iye waifuna. Fa'alun lima yuridu, Allah amachita zomwe iye wafuna. Ndiye mbiri imodzi mu mbiri za Allah ndiyoti iyeyo ndi wopereka mariziki. Choncho munthu kungonena kuti alipo wina amene amatipatsa mariziki posakhala Allah, kapena Allah yamatipatsa komanso auje kapena china chake chimatipatsanso, pamenepo ndiye tipanga chani shirki mu ar-rububiyyatihi. Ndiye tidalekezera pamenepo. Tsopano tatiyeni tibwere mu Qur'an muzimene Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula zokhudza ashirki. Tikabwera mu sura An-Nisa sura 4 aya 36, sura 4 aya 36, Allah kunena kuti wa'budullaha, ndipo mpembedzeni Allah, wala tushriku bihi shay'an, pamene mukumpembedza Allahyo musamupatikizire mmenemo ndi wina aliyense. Kusonyeza kuti Allah apa kukamba za at-tauhidi al-uluhiyya. Ndicho ncheti timupatule Allah kumbali ya mapembero, timupatule Allah subhanahu wa ta'ala kuchili chonse chokhudza chani al-ibada. Ndiye tikamakamba za al-ibada ndi ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mal wal aqwal
adh-dhahira wal batina. Tikamati ibada ndi dzina limene mkati mwakemo mwasonkhana china chilichonse chimene Allah amachikonda komanso amasangalala nacho, kuchokera mu ntchito kapena zoyankhula zomwe zili zoonekera poyera angakhalenso zimene zili zobisika. Imene ndi chani? Ndi ibada. Tamvana apeti? Ndiye anthu ena amayankhula mawu onena kuti mzikitiwo ndi wa ibada. Pali mzikiti umene sukhala wa ibada. Kusonyeza kuti anthu amayankhula zimenezo mosazindikira kuti liwu la ibada likutanthauzanji. Ibada si kutanthauza swala yokha. Ibada ndi china chilichonse chimene kapolo angachite, chimene Allah amachikonda ndipo amasangalala nacho, kuchokera muchani? Muzogwiragwira zimene tingagwiregwire ndi ziwalo zathu, kapena muzoyankhula zimene tingayankhule ndi lilime lathu. Kazi ndizo ndizoonekera pamaso, kazi ndizo ndizotani? Ndizobisika. Imeneyo ndi imene ibada. Ndi Allah kunena kuti wa'budullaha, choncho inuyo pangani ntchito zonse zimene Allah amazikonda komanso amasangalala nazo chifukwa cha Allahyo. Wala tushriku bihi shay'an, ndipo mukamapanga ntchito zimenezi musayikemo wina wake mkati mwake. Ngati tikubwera kuno kudzaphunzira, tiphunzire chifukwa cha ndani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wapatsa akazi kukhala anthu achidwi kwa basi. Amakhala ndi chidwi ndi zinthu. Amabwera kudzaphunzira, koma ambiri mwa iwowo sakusankha malo oyenerera kupezerako maphunziro. Pake mudzaone kuti ziliso zosavuta kuti mkazi asocheretsedwe. Ndi zinthu zosavuta. Mkazi amakhala chidwi pa maphunziro. Koma ndi zosavuta kuti mkazi ujaso anthu amusocheretse. Ndi chifukwa chake Iblisu amagwiritsira ntchito akazi pofuna kusocheretsa ndani? Amuna. Pamangotsatira. Ndiye ikakhala nkhani ya ibada, amenenso akulakwitsa kwambiri ibadayo ndiye akazi. Ikakhalanso nkhani ya shiriki, amene akuichitanso shiriki ija ndi akazi ochuluka. Banja lawo kuliononga okha pofuna kulikonza kupita kwa asing'anga kapena kwa shehe wa matarasimu. Kusaka maphunziro ndi ibada. Tibwerere netsopano eti. Kusaka maphunziro ndi ibada, chifukwa aliyense amene akusaka maphunziro Allah subhanahu wa ta'ala amamutsegulira njira imodzi mu njira zokalowera ku janna. Ndiye maphunziro ndi ibada. Ibada sikuswali kokha. Inuyo kukhala malo amodzi ndi akunyumba kwanu, imene ndi ibada. Ndi ibada ndithu mpeza chani? Malipiro. Chifukwa mukachita ntchito yomweyo ndi mwamuna wina mupeza chani? Sami. Kumvera mkazi kumvera mwamuna, pamene mkazi wakwatiwa, imodzi mu maibadati amene azichita ndi kumumvera mwamuna. Imene ndi ibada. Kumunyoza mwamuna mupeza nsambi. Ndiye mukamumvera mwamuna muzinthu zimene osati mwamuna azikuzani kuti kaguleni meshi muike mmutu ayi. Izi ndeti mvane kwa. Mwamuna ukuzani kuti tulukane amake uje nyumba muno mutavala thalauza inu musalole. Amake uje tulukane apa mutavala malaya ung'amba kunsana musalole. Amake uje tulukane apa tsitsilano labwino la amuna ena alione kunjako. Amaderera, amaona ngati nesina kwatile mkazi wokongola. Inu musalole. Chifukwa chani? Chifukwa akukuzani chinthu chimene chili chootani chosonyeza kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala muzimene wakuletsana. Ndiye ataa fil ma'ruf. Tikati kumvera mkazi amvere muzimene zili zachani? Zabwino zokazoka. Ndiye mkazi kumvera mwamuna ndi ibada. Chifukwa Allah ndi amene analamula eti. Ndiye Allah kunati wa'budullah, mpembedzeni Allah. Kumumvera Allah ndi gawo la ibada. Ndiye pamene Allah akukuzani inu akazi kuti mudzimvera mwamuna wanu, inosamvera mwamuna wanu mukufuna chani? Mwamuna wanu Allah akulamulani kuti mumvere, inuyo musamamumvere. Akuzani panganiza kuti ine zimenezo silipanga. Panganiza kuti muyambe kaye niyo kundipangira zakuti. Alipo akazi amene amachita zimenezo. Ine siningapange zimenezo mpaka na muda nipangira kaye. Mesa munamtenga kwathu mwakuti.
mkazi kumumvera mwamuna ndi ibada yomwe akachita mapeza cha malipiro, ndipo ngati sachita amene akatani akapeza chilango kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati limodzi pamene inuyo kulera ana pa nyumba apo, kulera ana imene ndi ibada. Chifukwa mukafunsidwa za ntchito imene yolera ana. Kusamalira nyumba atu osati munthu koma kungosamalira nyumba yokha mukupeza malipiro. Chifukwa ndi ibada yani imene Allah akuuza ndi udindo wanu umene inuyo mukalipidwe. Chifukwa chani? Mkazi wina aliyesa akafusidwa za mmene amasamalira nyumba ya mwamuna komanso ni mmene amasamalira ana, ndiye akazi amaona ngati ibada ndeti ndi kuswali kasanu pa tsiku basi. Kuswali kasanu pa tsiku ndi gawo la ibada. Poonjezera pamenepo maibadati ena ndi kumumvera mwamuna, kusunga umaliseche wanu, kuvala hijabu ndi ibada. Wallahi mkazi amene amavala hijabu amene akumupembedza Allah subhanahu wa ta'ala. Kuvala hijabu fankazi amalipidwa. Yemwe sana vale hijabu wallahi amene yoyo ndi mmodzi mwa akazi amene akuchimwa ndipo akapya ngatanga mwalira akuvala bejani movula choncho. Chifukwa sakumvera lamulo la Allah. Mesa amene analamula za hijabu ndi Allah. Ndiyo nchwezo. Amene analamula za hijabu ndi Allah. Mkazi ndi kumumvera Allah povala hijabu amene akumpembedza Allah. Onse awawa amene apezeka zoti sakuvala hijabu kupanga zawo amene usakupembedza Allah, kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye akalandira chani chilango. So mu ibada muli zambiri izitangochula zinthu zochepa. Pakati panu inuyo kupatsana mphatso inuyo amene muli lino. Sena mwalima munda ulendo ina mwakolola kachimanga kungotengako kachimanga 10 kugera chimodzimodzi mukumugera nzanu muno mupeza sawabu. Masilamu kuumira basi. Kuona ngati kuti akatero ndiye kuti basi zatani zapunguka. Ndifake sitimalemeratu. Naam. Angelo awiri every day amatsika kuchokera kumwambako ndikumapanga dua every day tsiku lililonse. Angelo awiri amatsika kunena kuti o Allah, mmodzi mwa angelo amene amanena kuti o Allah mtonthozeni aliyense amene wapereka chifukwa cha inuyo, mumutonthoze amene. Ndiye ngelo wina amayankhula kuti o Allah aliyense amene ali woumira amene mmanene monongena amene wachabechabe, ndiye ino Allah akupatsani mvula ya ulere. Nanga alipo amene anabwera kupaka kuthilirani ni mvula ya ulere. Ndiye inuyo chimanga chanu chijacho osati ndikunyengereratu ndikunyengererani kuti muzikabweresa chimanga mandipatsa ineti. Ndikunena kuti pakati panu kupatsana ndi ibada. Chifukwa mulandira malipiro kuchokera kwa ndani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwamuona nzanu amene alibe hijabu yabwino inu muli ndi mikanjo kaya ingati kutenga mkanjo umodzi ndi kumpatsa nzanuyo pamenepo mwatani mwachita ibada. Mwapereka sadaka, ndiye sadaka ndi gawo la ibada kupeza malipiro. Koma ndikuti asilamu kutani kuumira kufuna zabwino zikhale za iwo basi. Kukumana asilamu azmai nokano kama kumana kukunyasisa nkhope asilamu nokanoka osayankhulana aso mwina kumene pamene mtumiki wa Allah akunena kuti inuyo nkhope yanuyo kungomwetulira m'bale wanu msilamu osati kunimwetulira ine fuka mukanimwetulira ineyo zikhala zolakwika mundipatsa mayesero. Koma mumwetulirane akazi inu pakati panu. Ifeso amuna tikakumana timwetulirana. Ndiye inu mmamoti muzamwetulirira anzanu nzimayi nzanu mukachimwetulira chindala china chake. Sisi mena za akazi akuchita. Akakumana okawo akazi a Chisilamu osamamwetulirana. Akakumana ndi chimwamuna choti si mwamuna wawoso si mbale wawoso. Basi akamwetulira amene ucha kuoneka ngati ule mukuoneka ngati ino basi. Mwamuna wawoso kumene osamamwetulirira. Mwamuna wanu osamwetulirira. Mkazi chilichonse kungompangira mwamuna wake chimene chili chabwino kwambiri pamaso pa Allah apeza chani malipiro. Janna ndiyo phweka ati koma anthu amayisiya dala okha. Janna is very easy janna. Koma akazi ambiri amavutika kuti aipeze janna kuvutika kochita kudzipatsa okha. Kumene kuti kuvutika kudzipatsa nokha
Allah kuti mkazi amene sallat khamsaha, amene akupemphera swala zake zisanu pa tsiku, wa samat shahraha, ndikusala mwezi wake wa Ramadhani, wa hasunat farjaha, ndikusunga umaliseche wake povala hijabu yokwanira. Hijabu yokwanira osati zimene akuvala azimayi kunja kumangovala za malamba, zonesa misana, zonetsa makosi, zodinda, osati zimenezo yani. Hijabu yotani yokwanira. Komanso wa ata'at zawjaha, ndikumamvera mamuna wake. Kila laha, zidzankhulidwa kwa iyeyo kuti inu mayi inu lowani ku janna polowera khomo lililonse limene mukuta mukulifuna. Zinthu folo tu basi zophweka atete. Koma zinthu folo zimene zizi zikuwavuta akazi ambiri chifukwa chani? Sakuphunzira. Tikati kuphunzira apa sitikunena za secular yayi. Secular ndi akazi ambiri akupita. Koma tunena za dini. Akazi sakuchitira chidi maphunziro achani? Adini. Nde kuphunzira kokha ndi gawo la ibada. Ngati munthu ukuphunzira lillahi pa chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye timangofuna kungochedwako pang'ono pa gawo la ibada. Chifukwa ibada anthu amangoipanga restrict kuti ndi swala basi. Koma mu ibada muli zochuluka kwa basi. Mu ibada muli zochuluka. Kuyenda munsewu mwaona minga inu ndikuichotsa imene ya ndikuiponyera kumbali. Ibada. Kuona magalasi munsewu inu ndikuatola amene aja ndikuaponyera kuije kungalande kuja. Pamene pomachita ibada. Ibada. Popika inuyo chakudya chijacho, ndikuchulutsa nsuzi, ndikutengako kaposhoni pang'ono ndikukagaira aneba, imene ndi ibada. Wandasiramu angati, amayi angati, amene lero lino chaka chimatha neba olo ndikumugaira kolo machesi. Mwana wa neba akabwera kudzapempha machesi atumauza kuti machesi ata. Khala lenileni likhala kumana. Kubwera kuti azapale nawo moto kumana. Koma kuti mkazi ameneyo ndi wachisilamu. Pamene posilamu ulipate. Usilamu ulipate. Ndiye tikati ibada si kuswali kokha yani. Now Allah kuti wa'budullah, timpembedza Allah, tizichite ibada iyi. Zonse je tumafotokoza ziya ndi zina zimene sitinafotokoze. Tizichite zimene zijazo chifukwa cha ndani? Cha Allah. Wala tushiriku bihi shay'a. Ndipo tisamphatikizire iyeyo ndi chilichonse. Tikabwera mukuyankhula kwake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu, tumika kuti qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah wapa mwamba adayankhula kuti ana aghna ashuraka ani shirki. Ineyo ine Allah kuyankhula, ineyo aghna, ndinolemera kugaula ashuraka, kuti mpaka ndikhale ndi othandizana naye. Chimene afuna kutanthauza chimene cho Allah. Sinangatanena kuti shiriki ndiye kuti ndikumpatsa Allah othandizana naye eti. Ende Allah akutuza kuti Yesu ofoka oti mpaka afune ndani? Afune wina wake othandizana naye mu ntchito zimene amachitazo. Allah ndi olemera. Ndipo iyeyi wadzitalikitsa ku ashirki. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Aliyense amene angagwire ntchito yomwe mkati mwake muwandiphatikiziramo ineyo ndi wina wake kapena china chake, iyeyo ndidzamusiya. Yani kuti Allah adzadzitulutsamo mu ntchitoyo, sadzapereka malipiro ena aliwonse, adzakusiya iweyo ndi chimene ukuchipembedzacho kapena chimene ukumuphatikizira nacho Allahyo chikulipire. Zimene akutanthauza pamene. That's why Akristu pa tsiku la chiweruzo akakhala mu gulu loluza chifukwa chake Allah adzamuuza Isa ibn Maryama kuti uwalipire anthu awa amakupembedzawa. Ndi Yesu adzasambira m'manja ndi kuwakana kuti ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sindidawuze china chilichonse ine Allah kupatulako chomwe inu mudandilamula ine kutani kuwauza. Ani'budullaha rabbi wa rabbakum, kuti mpembedzeni Allah yemwe ali mbuye wanga komanso mbuye wanu.
adzakana Yesu. Sezati Yesu adzasamba manja kuti ine ndibe malipiro okulipirani inu tsiku la lero. Ndi anthu amene akapita kwa ndani wina? Popeza Allah so akana. Akapita kwa ndani? Kumoto. Wa ma'wahu an-nar. Fake Yesu yakunena kuti innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yesu yakauza ana Israeli kuti ndithudi uyo amene angamphatikizire Allah ndi china chilichonse basi zili haramu kwa iye kukalowa kuti kujanna, ndipo malo ake okakhazikika ndi kumoto. Ndiye tikamati shiriki ndi kuopsa kwake kuyamba ndiye ndi kumeneko kuti Allah waletsa ndithu Qur'ani yonse ijayo mukamayiona, yonse ijayo, Qur'ani yonse ijayo imene ijayo Allah subhanahu wa ta'ala cholinga chake ndichoti ifeyo timpembedze iyeyo basi. Titalikirane ndi chani? Ndi shiriki. Tuka Qur'ani yonse ijayo Allah subhanahu wa ta'ala cholinga chake ndichoti inu ndine titalikire chani? Titalikire shiriki. Titalikire shiriki. Ndiye Islamu ndi zinthu zimene zili zosamveka kuti iyeyo adziti ndimampembedza Allah koma pambali pa akupembedza chani? Akupembedza zosema. Pambali pa akupembedza nyanga kapena pambali pa akupembedza zina. Ndiye Qur'ani cholinga chake kutekwa anthu amene amapezeka zoti akuwerenga Qur'ani koma akuchita shiriki ndizodabwitsa kwambiri. Ndizodabwitsa. That's why anthu amaona ngati kuti ife timataya nthawi polimbana ndi kuwaphunzitsa Asilamu zokhudza tauhidi. Amaona ngati tauhidi ndiye waphunzitsa na Akristo. Silamu so alioifuna kwambiri tauhidi kusiyana ni Kristo. Madziwa zimenezo. Silamu alioifuna kwambiri tauhidi kusiyana ni ndani? Ndi Kristo. Chifukwa ifeyo na amene tili oyenerera kukhala patsogolo kutsatira cha tauhidi. Koma zimapezeka zonena kuti tauhidi ija ife na amene tikisiya mbuyo ndikumapo saso a Kristo aja kupanga shiriki. Panopa Asilamu ambiri akuaposa Kristo kupanga shiriki. Asilamu samatamba. Amatamba. Asilamu samalodza. Amalodza. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu Qur'ani kuti kitabun uhkimat ayatuhu. Hii ndi sura 11, sura Hudi, aya yoyamba mpaka aya yachiwiri. Sura Hud, aya yoyambirira kufikira aya yachiwiri. Menemo Allah akunena kuti chani? Kitabun uhkimat ayatuhu. Ili buku la Qur'ani ndi buku lomwe uhkimat ayatuhu, mavesi yake alibe cholakwika china chilichonse. Uhkimat, ali perfect, alibe vuto lina lililonse. Thumma, komanso chonjezera pamenepo, fusilat, atamasulidwa mwatsatane min ladun hakimin khabir, kuchokera kwa uyo yemwe ali wanzeru zakuya kwambiri komanso odziwa nyengo za kapolo ake. Maaya onse amene ali mu Qur'ani awa amene tikuaphunzira pano pawo akuchokera kwa yemwe ali wodziwa kwambiri komanso ndi wozindikira nyengo zimene akapolo ake akutani akudutsa. Allah ndicho linga choti anthu asachite taabudu kupembedza china chilichonse illa Allah, kupatulapo ndani? Allah yekha basi. So potitamasulira ife mu Qur'ani zonse izi zokhuza za shiriki izi, cholinga chake ni choti Allah taabudu, tisapembedze wina aliyense illa Allah, kupatulapo Allah basi. Ndiye Qur'ani itu cholinga chake ndi chimenecho, palibenso china. Chifanga cha Qur'ani inabwera kuti idzamuze munthu kaswalidwe, ndiye kuti munthu amene sakudziwa cholinga cha Qur'ani. Ngati anthu akuona ngati kuti Qur'ani inabwera kuti idzafotokoze za saumu, munthu amene sakudziwa cholinga cha Qur'ani. Ngati munthu akuona ngati Qur'ani inabwera kuti idzafotokoze za haji,
za zakati, za ukwati, zimenezozo ndi zinthu zimene zili pambuyo pacholinga chimene Qur'ani yavumbulutsidwirira. Qur'ani inavumbulutsidwirira ndi cholinga choti anthu ampembedze Allah yekha basi. So kumpembedza Allah ndiye kutani? Ndikumene tifuna kuuzana lero. Tikati kumpembedza Allah nini kutani? Fika anthu amaona ngati kuti tikamatchula zoti Allah ni mmodzi, tikamatchula zoti Allah analenga dziko lapansi, tikamatchula zoti Allah ndi amene anatilenga ifeyo, amaona ngati imene ndi chani? Ndi ibada. Ibada yayikulu ndi kudzitalikitsa kushiriki, ndipo kudzitalikitsa mushiriki sikungakhalepo pokapoka munthu adziwe shirikiyo, chifukwa ndi chinthu chimene chimaononga tauhidi ya munthu. Kati limodzi ka ndiye kuphunzira zokhuza shiriki ndi ibada yayikulu, ndipo munthu amene sanaphunzire zokhuza shiriki, amene ndi Islamu, yemwe ali padzenje paije mpaka mwala dzenje, ali paka mwala dzenje lonena kuti nthawi ina iliyonse akhoza kugwera mudzenjemo, yemwe sanaphunzire za shiriki, mudzapeza anthu akumaphunzisana mu nthawi yathu ino, masukulu ambirimbiri, mukapita ena kuphunzisana kuloweza Qur'ani, ena kuphunzisana zokhudza kaya ndi chani, zambirimbiri zimene amaphunzisana anthu, koma priority imakhala pa gawo la chani? La kuphunzira Qur'ani. Anthu amachoka kumalawi kuno kupita ku South Africa, akuti akaphunzira zitabu, muzitabu mwakaphunzira kuloweza Qur'ani ndi zina zimene afotokoza maulama. Koma sanayambe anena kuti ndikufuna ineyo kupita kwina kwake kumene kukuphunzitsidwa nkhani ya tauhidi, ndikangophunzira ine tauhidi ndikonze tauhidi yanga. Hayi, ndifake mudzaone kuti Nsilamu ndi Nsilamu akakhala limodzi chonchi, awiriwa ndikupezeka zoti mmodzi wa iwo awiriwa akukamba za tauhidi, ngati winayo anganyasidwe ndi zimene winayo akukamba, mudziwe kuti amenewo saliso limodzi. Chifukwa Asilamu ena amakwiya tikamakamba za tauhidi. Kukwiya why? Chilipo chimene amachita chimene chikuapangisa kuti akwiye. Chifukwa munthu okwiya ndi tauhidi amene ali ndi vuto ndi Allah subhanahu wa ta'ala, chilipo ndithu chimene amachita chimene chikumpangitsa iye kuti azinyasidwa ndi tauhidi. Chifukwa Qur'ani yonse ndi tauhidi. Ndiuzeni sura mu Qur'ani imene mkati mwake mulibe gawo la tauhidi. Tiambire qul a'udhu birabbin nas, pamene posi tauhidi. Qul, nena a'udhu, ndikudzichinjiriza ndikupempha chitetezo, birabbin nasi, mwambuye wa anthu. Mbuye wa anthu nda Allah. Tauhidi ar-rububiyya ndichoncho tauhidi. Pamene papa tauhidi aya imodzi yokha sinamalize kinako, koma aya imodzi mu sura an-nas yomalizira ija yaing'onoyi ndingani yacha tauhidi. Qul a'udhu birabbil falaq, nena ya Muhammad ndikudzichinjiriza ine mwambuye wa al-falaq. Mbuye wa al-falaq nda Allah. Tauhid. Qul huwa Allahu ahad, imene ndani mandu wenweni tauhid. So zimakhala zodabwitsa kuti munthu akuwerenga Qur'ani koma kumapanga matalasimu. Munthu akuwerenga Qur'ani usiku nkumauluka, mkazi akuwerenga Qur'ani nkumapita kwa sing'anga kumakapempha mankhwala agent akuti banja lizizuna, otsekemeretsa banja limawawasira. Zimakhala zodabwitsa kwambiri. Ndiye pachifukwa icho tizindikire kunena kuti simudzapeza sura yomwe mkati mwake mulibe nkhani yokhudza ifeyo kutikumbutsa za Allah subhanahu wa ta'ala, za at-tauhid, ndikutitalikitsa ife kushiriki. Zinezo muzipeza. Ndiye ikakhala suratul Fatiha, amene janeni manthu tsopano. Ndiye tanena kuti Allah mu Qur'ani akutuza kuti timpembedze iyeyo basi, ndipo tisampatikizire ndi china chilichonse. Komanso iyeyo mu hadithi qudsi akudzinena kuti ndi wolemera kumafano onse, samafuna zimene zozo inu zona chinthu chimene mwango mulika nkati mu mikanda, ndiye mwatenga chigamba ndikuyika mu mmene moti mikanda tija kandi masamba chanti mitengo, akuti ena makatenga nyanga za njovu, kazikopa za njoka cholengedwa cha Allah ndikuzisakaniza sakaniza, ndikuyika muthumba ndikumanga, ndikumana chimene chingakuthandize. Chingathandize munthu chimenecho? Wallahi mwiti anthu ikugwira mene njoka
chikopa cha sato chingamuthandize munthu chani? Nyanga kaya njovu kaya ndiacha ingamuthandize munthu chani? Ine chifanyana anthu amapita mwazi sing'anga anthu opanda pake ngati amenachi. Ndikumati ife ndi Asilamu. Ndeti kamakamba za shiriki anthu gawo ilili ndithu lilofunikira kwambiri. Twaketanena kuti pokhapa apapa olo chaka chitatha vuto palibe. Koma mitima ya anthu itsukike, adziwe ibada kuti tikamati ibada ndi chani, ndipo shiriki aitani aidziwe. Faka idziwa shiriki ndiye kuti pamene popo apambana. Kuloweza Qur'ani si chinthu chonyaditsa. Kuloweza Qur'ani si chinthu chotani chonyaditsa. Ndikuuzani ne pano maswahaba ambiri akalowa kujanna koma sana loweze Qur'ani. Maswahaba ambiri panali maswahaba ochuluka amene analophunzira oti munthu kukafunsako dini sana dutse 200. Ambiri mwayo amangodziwa ti masura tochepa kwa basi. Koma chimene chinawapambanitsa iwo ndi chani? Machidziwo. Chimene chinawapambanitsa ndi maphunziro a tauhidi. Adadzitalikitsa kushiriki ndipo anadzipereka pochita ntchito chifukwa cha Allah basi. Anthu amaloweza Qur'ani, ndipo pa dziko lapansi pano anthu oloweza Qur'ani ndi ambiri kwa basi. Mukawayang'ana muzochitika zawo ndi pamene muzazindikire zimene ndikuyankhulazi. Mukawayang'ana muzochitika zawo muzazindikira kuti zimene ndikunenazi ndi zotani? Ndi zolondola. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndipo mtumikana naso zoona kwambiri. Kunena kuti kudzera mu kuyankhula kwa Abdullah ibn Mas'ud kuti chimene muzazindikire kuti anthu awonongeka ndi chulapo chinthu chimodzi ndi zambiri. Idha kathrat qurra'ukum, akadzachuluka mwa inu yowerenga Qur'ani, akadzachuluka aliyense focus zankhala ndiloweze Qur'ani ndiphunzire Qur'ani ndi akadzachuluka anthu amenewo muzangoziwa zoti apapa Asilamu tatani tasokonekera. Chifukwa anthu amona ngati maphunziro a Qur'ani kungophunzira kukungoloweza Qur'ani ijayo, tajwidi, kuwerenga kuja, kuyikhazikitsa pa mtima basi. Pamene kwa anthu atani aphunzira. Makolo ndikumanyadira mwana wanga ndikuntumiza ku sukulu ati akaloweze chani? Qur'ani. Anamva hadithi kuchokera kwa shehe, hadithi ya ijeni ya fumbi yofoka, imene akunena kuti munthu oloweza Qur'ani pa tsiku la chiweruzo adzayankhulidwa kuti apulumutse abale ako 10 kuchokera mu gulu la Asilamu amene atakalowe kuti ku moto iwo apulumutse amene. Hadithi imene ndi hadithi yofoka sumboni, ndipo ndi hadithi yoti isayigwirisire ntchito. Tumikisana yankhule zimenezo. Ndiye makolo akuti mwana wanga aphunzire, mwina ine ndikhozokala mukakhala mu gulu anthu okalowa ku moto, mwana wanga akanditani? Akandipulumutsa ndi Qur'ani yake awalowezayo. Hadithi imene siyolondola. Hadithi imene ni hadithi yofoka. Zimene zili zodziwika ndizonena kuti yuqalu li sahibi al-Qur'an. Al-hadithi inda Musnad Ahmad. Mu hadithi imene ikuchokera Musnad Ahmad, yomwe ili hadithi ya Hasan. Zizayankhulidwa kwa munthu amene adali bwenzi la Qur'an, sahibul Qur'an. Yuqalu li sahibil Qur'ani, zizayankhulidwa kwa sahibi. Tikati sahibi ndiye kuti ndi munthu amene umoyo wake wonse umatsatira chani? Zonena za Qur'ani. Umoyo wake wonse iye akamakhala ngati munthu. Tikamati nzako mesa amakhala kuti ukumutsatira zimene iye amachita. Ndiye ndi nzako tu amene makhala mukugwirizana zochita. Ndende nzako. Ndi Allah adzayankhula kwa munthu amene adali bwenzi la Qur'ani. Kukhala bwenzi la Qur'ani apa ndi kuchita zimene Qur'ani yo imanena. Iqra, werenga, wartak, ndipo usanyenyemere. Waratil kama kunta turattiru fi dunya. Uwerenge ngati mmene umawerengera pachani? Pa dziko lapansi. Qur'ani mayiwerenga ndikumayitsatira ndiye usakhale ndi mantha lero liya. Malo ako okhala ndi aya yomalizira kuiwerenga kuchokera mmutu mwako. Sana nene kuti yemwe ali al-hafidhul Qur'an, kuti yuqalu li hafidhil Qur'an, hayi. Chifukwa Allah ndodziwa tumikiso anampasa kuzindikira kwa dini ifake, anampanga trust. Ndiye mtumikisa nganene za sahibul Qur'ani koma ali hafidh.
faku zazo kuti hafidhu ndi yongoloweza atwete ongoloweza basi. Komanso ena amanena kuti hafidhu suyo ongoloweza ayo. Hafidhul Qur'an amene amasunga Qur'ani, kuisunga Qur'ani meaning kutani? Kuigwiritsira ntchito. Komanso kuidziwa zimene kunena potsatira sunna. Ala kulli hal kuloweza Qur'ani si maphunziro. Koma maphunziro ndi kuidziwa Qur'ani zimene kunena ndi kuchita zimene Qur'ani yatani yanena. Olo mutakhala kuti mukungodziwa masura 10 okha ndi kumapanga zimene masura 10 wakunena, inu janna mukaipeza. Kusiyana ndi uyo amene wadziwa masura onse 114 koma akupanga za chani? Za haramu. Mumpeza munthu akuti akuwerenga Qur'ani wameta mbali. Munthu owerenga Qur'ani akamete mbali zone. Mesa Qur'ani yakumuletsa zimene wameta mbalizo. Eyaka. Pamene timanena kuti anthu musaone ngati maphunziro ashiriki ndi osafuniki, ndipo ndi maphunziro amene wawa oti inuyo namo ngati mwapeza chinthu chimene chili chabwino kwambiri ndikudziwa shiriki ndikuyitalikira basi. Pamene pomwe ndi chisilamu chanu chabwino kwambiri. Chifukwa al-Islam palingana ndi tanthauzo lija chinanena kuti ndi zinthu zingati? Zitatu eti. Al-istislamu lillahi bitawhid, kumene kondeni kugonjera mwa Allah kudzera muchani? Mutawhidi eti. Wal inqiyadu lahu bitaa, chachiwiri ndi kukhala wodzipereka pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala pomumvera, kudzipereka mwatunthu. Wal bara'atu minashirki, pamapeto pake munthu akale otani? Akale wodzitalikitsa kushiriki. Tilimodzi eti? Chimene ndi Islamu. Ndiye gawo la shiriki lili anthu amalichotsamo. Why? Chifukwa iwo amakhala patsogolo kumachita chani? Shiriki. Maka amwenyewa. Ndipo amene waineyo ndi manena musamawatenge ngati ndi ophunzira tango apakani kuda. Mukamaona muja mzingo apaka kuda basi azingooneka maso mwanu ngati anthu akuda. Pamene mutazazindikire kuti ndi mbuli za anthu ambiri mwayo. Musamaope kuyera kuja ino. Kuyera sikumatanthauza kuti munthu ndodziwa dini. Tikumvana? Ambiri mwayo madziwa chuma chimene akuchipeza munjira yonyasa kwambiri. Simungakhumbe mutati mudziwe inwe. Fake muwaona ali patsogolo kumapereka akupereka ndalama zimene akuzitenga ku business yakatapira. Akupereka kuchokera mu business ya shiriki. Sikuti ndi onse koma ambiri mwa iwo. Ndiye shiriki hii ndifake iwo amanyasidwa tikamakamba za chani? Za shiriki. Mesa akuchita. Tuka. Mamidzimu tikambo kamba nkhani ya shiriki mashehe achimizimizi amakwiya. Fwa chani? Akupanga matarasimu. Wina aliyense wakwiya ndi shiriki amene andivuto pena pake pali vuto. So iyi ndi issue yayikulu kwa basi yomwe Asilamu munthawi yathu inoyi tifune tisafune tiuzanebe basi zokhudza kuyipa kwa chani? Kwa shiriki. Kwa shiriki. Ndiye shiriki imeneyi ili mu magulu awiri. Pali shiriki yayikulu yomwe imamutulutsa munthu mu Chisilamu akayichita. Ndiye pali shiriki ina yaying'ono yomwe imamuyandikitsa munthu ku shiriki yayikulu koma simamutulutsa munthu mu Chisilamu. Onsewa ndi machimo akuluakulu. Koma kusiyana kwa shiriki yayikulu ndiyo kuti munthu akayichita amakhala kuti basi watuluka muchani? Mu Chisilamu. Pamene shiriki yaying'ono munthu satuluka mu Chisilamu koma amapeza nsambi. Tamvana eti? Ndiye tifuna kufotokozanso kusiyana kumene kulipo pakati pa mashiriki amene wancholenga choti tidziwe bwinobwino. Fwa tikayambapo kutambasula ndiye kuti tidzakhala tikudziwa zoona zenizeni zimene zilipo pa nkhani yokhudza chani? Yokhudza ashiriki. Kati limodzi ka tanena kuti pali mitundu ingati ya shiriki? Iwiri. Shiriki yaying'ono ndi shiriki yayikulu. Ndiye tikayiona shiriki yayikulu
ndi shiriki yaing'ono kusiyana kwake ndikonena kuti ashirkul akbar yukhriju min alislam, amene wachita shiriki yaikulu amakhala kuti watuluka mu Chisilamu. Mene tanenera moja. Washirkul asgharu la yukhriju min alislam lakinnahu yunqisu at-tauhid. Pamene munthu amene wachita shiriki yaing'ono samatuluka mu Chisilamu, koma tauhidi yake imakhala kuti yatani, yapunguka. Kusiyana pakati pa shiriki yaikulu ndi yaing'ono. Shiriki yaikulu imamutulutsa munthu mu Chisilamu, pamene shiriki yaing'ono simamutulutsa munthu mu Chisilamu, koma imapungula tauhidi ya munthu. Ngati tauhidi ya munthu amene inali pa 100%, akachita shiriki yaing'ono tauhidi yake imatsika, mwina ndikukhala pa 40 kapena 50 kapena 60. Machidule chake chimenecho. Shiriki yaikulu imamutulutsiratu munthu mu Chisilamu, pamene shiriki yaing'ono simutulutsa munthu mu Chisilamu, koma imangopungula chani? Imangopungula tauhidi ya munthu. Chachiwiri, ashirkul akbaru yunafi asla at-tauhid. Tikamangana za shiriki yaikulu, iyoyo imaonongeratu, imasokonezeratu ndani ya tauhid. Chifukwa tikamati asluddini ndi at-tauhid, phata la chipembedzo ndi chani? Ndi tauhid. Ndiye munthu amene wachita shiriki yaikulu amakhala kuti waononga aslu ya chipembedzo, yomwe ndi chani? Ndi tauhid. Washirkul asgharu yunafi kamala at-tauhidi alwajib. Pamene munthu amene wachita shiriki yaing'ono amakhala kuti waononga kukwanira kwa tauhidi. Amene waononga kutani? Kukwanira kwa tauhidi. Kumakhala kuti tauhidi jani yosakwanira pa iyeyo. Zitsanzo tizapereka msadandaule, aba tingofuna tisiyanitse pakati pa shiriki yaikulu ndi shiriki yachani? Yaing'ono. Ndiye chachiwiri nchonena kuti shiriki yaikulu imaonongeratu tsinde la tauhidi. Tauhidi basi makhala pamenepo palibe. Pamene shiriki yaing'ono imangopungula kukwanira kwa tauhidi kuja kumapunguka. Kumakhala kuti kwapunguka. Chinthu chachitatu, ashirkul akbar yuhbitu jami'a al-a'mal. Munthu amene wachita shiriki yaikulu adziwe kuti shiriki yaikulu ija imamuonongera iyeyo ntchito zake zonse zimene wachita zabwino. Amene wachita shiriki yaikulu ntchito zake zonse zabwino zimatani? Zimaonongeka. Pamakhala so basi palibepo pamenepo ntchito zake zabwino. Kwa akaunti kwake kulibiretu ntchito yabwino. Swala zija, maswali zija, swaumu amasala ija, zakati wapereka ija, sadaka wapereka ija, chilichonse chimene wachita mbuyo muchabwino chimakhala chatani? Chaonongeka. Ndi ntchito imodzi yokha imene kapolo wa Allah akaichita imaononga ntchito zake zonse, ndi shiriki akbar. Ndifake tikeneka tiphunzitsane nditu. Ubwino wonse uja makhala mukuchita zaka zonse izi zija mmachita zabwino zonse zija zaka zonse izi zimene mwakhala pa dunia pa. Inu kungochita shiriki yaikulu zimenezo zonse mwachita zabwino zata zaonongeka. Zaonongekeratu. Mukuona kuopsa kwake? Washirkul asghar, pomwe shiriki yaing'ono la yuhbitu jami'a al-a'mal, si ononga ntchito zonse zimene munthu wakhala akuchita mbuyomu. Wa innama yuhbitu ar-riya'u al-'amala alladhi qaranahu faqat. Koma tikaona shiriki yaing'ono imangoononga ntchito imene munthu yowayichita popanga ndi shiriki yaing'ono. Mwachitsanzo riya imaononga ntchito imene kuyichita pamenepo pokhapo basi. Ukamachita zinthu zako modzionetsera, kudzionetsera ndi shiriki yaing'ono.
choncho yemwe wachita ntchito yodzionetsera pamaso pa Allah ntchito imene amakhala tu wayiononga sangayilandire imene wayichita pamene popoyo. Ngati kuswali kuti anthu akuone swala imene sayilandire, ngati kupereka sadaka kuti anthu akuone sadaka imene Allah satani sayilandire, ngati kuwerenga Qur'ani kuti anthu akuone qiraa imene supeza malipiro kwa Allah tabaraka wa taala. Chifukwa chani? Chifukwa chita shiriki imene ili yaing'ono yomwe ndi cha arriya, kudzionetsera. Chomaliza, ashirkul akbaru, shiriki yaikulu, yukhalladu sahibuhu finnari, ikampangitsa woichitayo kukakhala kumoto mpaka na kalekale. Aliyense amene akuichita shiriki yaikulu iyeyo akakhala kumoto mpaka na chani? Mpaka na kalekale. Tilimoza hapa? Amene amachita shiriki yaikulu akakhala kumoto sakatuluka konso. Wa shirkul asghar, pomwe shiriki yaing'ono, la yukhalladu sahibuhu fiha in dakhalaha, sikamupangitsa kuti woichitayo akakhale kumotoko mpaka na kalekale ngatanga kaloweko. Amene wachita shiriki yaing'ono amene akaotchedwa koma sakakhala kumeneko mpaka na chani? Kalekale. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, aliyesa amene wanena la ilaha illa Allah kalowa kujanna. Kodi kunena la ilaha illa Allah kwake kuti koma phatikiza Allah ndi shiriki imene ndi la ilaha illa la ilaha illa Allah ukapange la ilaha illa Allah usiku makwera liche pamene pale za la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah mafuta akakugwera kuthamangira kwa abusa pamene pale la ilaha illa ndi la ilaha illa Allah wake utamene anthu amanena zimenezo. Faketi manena kuti onse amene anasochera mu gulu la Islamu, mafukaha wa baadhi ulama ananena kuti ndi zigawo ziwiri za tauhid. Tauhidi yoyamba ndi tauhidi al-uluhiyya, tauhidi yokhudza kumpembedza Allah. Chifukwa alipo ena mu gulu la Islamu amene amampembedza Allah ukakumuphatikizira ndi zinthu zina. Ndiye pali gulu lina la Islamu limene linalumphaso malire pa nkhani ya tauhidi mu maina a Allah ndi mbiri zake. Ena amakana kuti Allah alibe nkhope. Ena amakana kuti Allah sali pamwamba pa china chilichonse, amanena kuti Allah akupezeka pena paliponse. Amatero eti? Akuti Allah amapezeka pena paliponse. Ena amanena kuti Allah subhanahu wa ta'ala alibe manja. Koma ife timakhulupirira mzimene Allah wazifotokoza. Yeye Allah wanena kuti yeye ali manja. Ife tikhulupirire ndipo tisaganize kwambiri kuti manja amene ndiye ndotani. Tikangoganizira kwambiri ndiye kuti ife tifuna kukhala mu gulu la 72 lija. Ife tingokhulupirira kama akhbar bila kaifi. Tingokhulupirira mmene watifotokozera mopanda kufunsa kuti bwanji Allah mwati ali ndi phazi lakelo ndi lotani, mwati Allah ali ndije ndi zala zakezo ndi zotani. Pamene popo ndiye kuti tikufuna kulumba malire. Je magulu ena onse aja achisilamu aja ndi matauhidi awiriwa amene akuwapangitsa iwo kutuluka munjira yolondola yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adainena kuti amene adzakhale pa njira yolondola ndi awo amene ma ana alayhi liyawma wa ashabi, amene munthu amene adzakhale akutsatira zomwe ine ndi maswahaba anga tikutani tikugwiritsira ntchito mu nthawi ino. Ndiye mtumiki sadakanepo lo ndi tsiku limodzi lomwe kunena kuti Allah ali kuti ali pamwamba pa china chilichonse sadakane. Ndipo amafunsanso anthu kumene chizindikiro chimodzi chofuna kudziwa tauhidi ya munthu ndi kuwafunsa anthu kuti kodi Allah ali kuti. Akangonena kuti Allah amapezeka paliponse amene musamayende nawonso, santhu ofunikiranso mu Chisilamu. Pokapoka mwaunikire ndi akasintha muziyenda nawo. Koma ngati angakane dulani ubale ndiwo. Ndamwenya ngati amene amanena kuti Allah amapezeka paliponse. Ambiri omweyo amakugera ni shuga, amagawa nyamawa amene ajawo zoti Allah ali pamwamba pa china chilichonse sakhulupirira. Amati Allah ali kuti ali pena paliponse. Omweyo amanena kuti kulemba maaya mu Qur'ani ndikuwayika mukathumba ndikukolekera nkhosi palibe vuto, chifukwa ni maaya mu Qur'ani. Pamene Allah akunena kuti chani fasta'idh billahi, zichinjirizewe mwandani ma Allah. Ndiye wino zikatenga maaya Allah kwa lemba ndikuzikolekera nkhosi ndimanena kuti akunditeteza ni maaya wa pamene ku tauhidi yalondola. Mashopu ndi angati mwaona mtauni mwamwe amene amayikapo kuika sura ina yake kuti sura imene kwateteza kujani ku business ndi anga ochuluka pa kips paja mukaonepo kaone pa kips mkati monso mkukhala so mzikiti koma kunja kwa kutayika ashabul kahfi
for protection, mayina anyamata akumphangaja akuti mayina awo ndoti munthu akoza kwagwirisira ntchito kuti adziteteze nawo. Tauhidi libati pene pake timanena kuti anthu chisilamuchi tikadzangoyamba kunyasidwa ndi tauhidi basi tizadziwa kunena kuti awawo ali ndi vuto. Ndipo amashehe akazasiya kuwaphunzitsa anthu za tauhidi pakati pathu basi chisokonezo chokha. Chifukwa chinthu chimene chimapangitsa asilamu kukhala pamodzi ndi tauhidi tu. Anthu onse akukangana mwena anthu amakangana za bidia zonse zimene amapanga zijani chifukwa kuti tauhidi mwayo mulibe. Sikuti chifukwa yonena tiyo ku madrasa sana pia amakhala madrasa akupita koma zimene akuphunzira ku madrasa si za tauhidi tu. Akungophunzira kuwerenga chani Qur'ani ndakudzitenga ngati ndodziwa. Pamene kuwerenga Qur'ani tanena kale kuloweza mahadithi kaya utotaweza 1 million sikisonyezo yoti ndio ophunzira. Koma kudziwa chani? Kudziwa shiriki ndi kudziwa tauhidi. Ukaidziwa shiriki uipewa, ukadziwa tauhidi ukhala okwanira mu chikhulupiriro chako. Basi ndiye munthu okonedwa kwambiri ndi Allah. Zimene zinapangitsa maswahaba aja kukhala otani? Olungama. Mkazi za misala zija amachita azimayiwa. Ndi chifukwa choperewera chani? Tauhidi. Hayaka mkazi wodziwa za tauhidi mungamaka vine ino kuija nikunika. Basi kumagwedezeka ni nyimbo ikakulamule ni nyimbo inuyo. Munthu wodziwa za tauhidi ngamulamule nyimbo. Mau kumpangisa munthu mau basi kumazigwedeza nji mau chabe basi. Munthu wa tauhidi. Tango ganizani maswahaba basi Mungu aika chituzizo maswahaba alikunikaya wina wake akuvina kumeje tukuta mpaka na kuzungulira swahaba kuzungulira nguli kumazifupikisa nikuzitalikitsa. Chisilamu chake chikanakhala yotani. Tango muganizirani mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam basi alikunikaa kufupa. Akumwaza ndrama chochi. Azimayo chikanakhala chisilamu chake chotani. Chachi bwana atete. Ndezi madziwika kuti izizi ndikusowekera kwa akida basi. Maphunziro akida kutani? Akusowekera pakati panthu. Anyamata onse amayimba manashidiwa. Ndamakani chifukwa chani? Akida. Akida. Zimene akuzitenga pa internet kuchokera kwa anthu osokonekera akida onse. Angauze chani? Palibe. Momwe atenge kuchokera kwa mtumiki yemwe akunena kuti anthu amene adzapambane ndi awo amene akutsatira zomwe ineyo mtumiki ndi maswahaba anga akutani? Akutsatira. Sada nene kuti zimene mashehe akuti kapena zimene anthu antundu wakuti akutani? Akuchita. Ananena kuti zimene ineyo ndi maswahaba anga akuchita. Basi kumene kunendi kusiyanitsa pakati pabodza ndi chilungamo. So nkhani hii ya tauhidi musamayi yang'anire musi ndipo mudzimva kuti inuyo mukuphunzira ndithu pa nthawi imene tikuphunzitsana izizi. So shiriki tanena kuti ili muzigawo ziwiri zimenezi ndipo tanena alfarqu bainahuma takambapo zinthu zokhudza zingati zokhudza folo zimenezi siyana kwa shiriki yaikulu ndi shiriki yaing'ono. Choncho insha Allah tikakumananso tidzayamba tsopano kufotokoza za shiriki yaikulu ijayo kuti ili ni mitundu ingati. Tikizayifotokoza mitundu yonse ya shiriki yaikulu ija kenako inshallah tidzabwera ku mitundu yaing'ono mitundu ya shiriki yaing'ono ndikuifotokozanso ndicho linga choti tiitalikire shiriki. Tikaitalikira shiriki ndekuti pa zinthu 10 zononga chisilamu ife tatetezeka eti ndeti zatsala 9 ndeti zaziyang'aneso 9 izo cholinga choti tizizazipewaso. Tikazimaliza zonsezo 10 zonsezo ino ndinu silamu okwanira ndithu.